Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk menjadi nenek mamak di tanah Minang, tentu memerlukan pengetahuan khusus dan berhubungan dengan kepemimpinan sepanjang aturan adat. Dalam rangka itulah, kami hidangkan visi di Nangko sekadar pembekalan awal kepada calon datuk kita. Tentu tak mungkin sapancuang putih setika mati. Banyak nan luak patut ditimbun, nan kurang ke ditukuk. Kini tarimulah dulu untuk sementara. Beko tolong langkoi di angku-angku nan cadiak candukio. InsyaAllah bermanfaat untuk regenerasi kepemimpinan Minangkabau. Semoga. Manulah nak kanduang janyuayah. Dalam sapakan dua nangko kaba berito ayah danga curito sayah dalam kampung. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pengulu sepakai kaum. Baik itu undang dalam madai, tabuhu atau KBR sampai kini alum berubah. Maka di dalam kaum persukuan nan babuku bakaratan dan basimpang basapiahan dalam sepayung sepataga di salingkuang cupa adat. Allah setanang salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak adonan bakicau, rantiang tak adonan badatia. Konon wa angka digadangkan nak, mamaci tampuk je tangkai pucuk pimpinan persukuan, ialah pengulurang namokan. Bulan Syawal tahun di muko, di hari bayak bulan bayak ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut pun tarang ajuang laya di musimnya. Sinanlah alik ke dipancang tagak marawa dalam kampuang gaba-gaba baradai panjang. Malatuh badia pusaku begua tabuh larangan tandurang kadang naik nobat. Maka dilapih kulan siang ke nagari dibantai ka bau panjang tandua. Di saat kutuka itu nak pada alek jamuan adat di sana gala dilewatkan anak ayah jadi pengulu nan gadang basa batuah gadang di bayuang dan sakaki basa di dalam persukuan batuah pulau nagari. Alhamdulillah bayaklah itu sananglah ayah mendangakan syukurnya amat salamonyo baalah bana sanang hatina dek malin indak tabacokan dek tukang alun talukihkan rasu mandi di anak sungai bak rumput di Timporineng. Namun salampihnya daripada itu, joko dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak manyapuah dino lalu dimanuangkan. Siko taga mangati ayah takucuit runggo wati bundo. Bak adek baik tu ya? Sebab nyato bak pantun-pantun nurang. Si Salih mengkuto aneh mendaki mudia kilangan. Labuliah mengkonyo camih mendapat labiah kehilangan. Mengkasui ayah? Sepanjangan ayah tahu nak, suriah sipasin dalam adat contoh nan sudah di nagari. Adapun nan kemenjawe warih pengulu bukan urang sembarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat, babuah labek jo pusaku, mandeh kayo bapak betuah mamak disambah urang banyak. Maka kalau dibandiang-bandiang diukuak aduk kabadan diri anak, awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh, lagak di baju palasuran gadang jobareh rambahan dua, pitih sayuk sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman alun marape. Tapi ba isi buah pantuna, sakalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi, jo adat anak mangapalang, jo sarak jauh sekali. Sabananyo ya? Kok mapi basijo bilah dekoyuang tak baban batu digaleh upah terjawik kau pincang rasa membulang tak patah siko tercamih jaya. Tapi pulo banyak pituah nan badanga tuturan urang cedek pandai apulah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham ranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo, alun nan jauh tak tajalang, indak nan tinggi tak tapanje. Ayah yakin tu. Asahkan baniak bayak, cito elok paham memutuh sedundun doa jusau, sinan hidayah keturunnya. Tado kunci tak terbuka nak,
Sebab tak kalau mencetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai besu di mana letaknya anak kunci, nak tahu rasio kapua. Jadi ya, Dia itu ayah ingatkan, kok nak tahu rajin bertanya, nak cadiak sungguh baraja, nak arif kuat menyimak. Nak mulia tapati janji, nak tuah dibudi bayak, nak kayo pandai baingai. Ko iyo parang kadiadang nak, nyampang amanah berterimu. Langkuk-langkuk senjata diri, pagaran laya dengan batin tuntui ilmu sampai-sampai. Asahkan namuah baraja, guru baserak bakulil yang alam takambang ketuladan. yo paham ambo. Bagurulah kepakai pisang. Mangga kok kapisang bana ya? Calialah hidup pisang. Hidup anyo sekali jua umuanan tidak panjang ame. Tapi pantang mati mengarisiak sebelum buah mengalupa walau jantuangnya kata ulu. Pagi pancuang patang tumbuh di papek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bemusim tak nyolayu dek ribui aram tabokek kan sampai maurai bunga mandak. Tumbuh isuak bebuah labek menyirah sebalik tandan dimakan kurang sanagari burung di pipi berasaki. Deklah sampai niat mengkasui membari guno bakulil yang tarago indak disintuah inyo ketumbang rabah surang gila mati tunggak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah indak dikanalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang, lukisan contoh pada alam. Khairun nas yang fa'unas, sebaik-baik manusia ialah manusia yang bermanfaat untuk manusia lain. Batua ya. Atau berguru pulau kebaringin tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bepurun dagang singgah. Daun rimbun basusun siriah ibarat atok kebatadua umpama payung kebalinduang. Dahan gampa baurek tunjang emahnya tu hunjam ke bumi. Kok sakah pantang maimpo buah nan tidak labek bana sadang sekiro makan puneng. Nyampang larih gugua ditampu alun manyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumput. Rumputnya gati-gatilan colapiak perdani hijau halih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sipai dek baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin jolim bubu maliwa ditimpa badai. Namun baalah bana penangguangan. Dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat pengabdian. Contoh nan sudah pada alam nak. Tuladan bagi pemimpin suku jurila diperbanyak sabar tawakal dilabiahkan. Insya Allah ambo amalkan. Tasabui tantang pengulu. Adapun asa kato dari pengulu ialah pangka saratulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matolad yang bakeh punco arek mengungkuang. Kolai tampan tabau urek liek kareh bematan dagiang bapilin silang siwa tukang selesai membantuanya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan nukia. Putiang sanang bawa memuji simpai melilik senang hati sapakai lilin jambalau. Tolong ayah jalehkan. Ujui mana kesimpulan nak. Kok nak jadi pengulu juho pangka jaulu dalam adat tampuak ditangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah jo pandirian. Jaleh-jaleh tanah bapijak yakin-yakin kamariawah. Itu cuy itu. Matan. Bamatan tu apa ya? Arati kareh bamatan berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa aluhnya. Bantu tampan roman manakah mengkasihnya, tahu jo nasib anak buah, peduli jo masalah, cepat tanggap jo aspirasi. Usah cuek bahasa Betawi, masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 carwawa. Jano putiang malara ulu, takana simpai jo bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwa, agama pagaran batin syariat pagangan hidup suluh di dunia jo akhirat.
Sataguah-taguah ulu sabi nak, satajam-tajam matoladiang, nyampang ambalau tak marake alamai lungga dipakuakan pancuang jenarok kamamutih. Itulah inyo kasih sayang, mangabe jotali budi babungo santun joibo. Pamor datang kesah mendake karisma ketibo surang sinan wibawa tepampangnya. Kalau mau kasih ukiran? Adapun hiasan ju ukiran mangko manih dipandang mato saju ati selsobatin banamu beramah tamah. Banyak kan sengyang dari gala, dapet sanjuang indak malantiang kan ni upe pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayu musikin tak basisiah nan kurang sapo dahulu nan lai kama kapai. Tapi nyampang tak basuo nan ba itu. Ko anyo ululu tibarau bawa kajai simpai nyudawai. Jawaban tua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan matoladiang. Rundiang ko ura-ura ungkai wakato taranjak-anjak patang pake barisuak cahaya. Budi tersingi di nan rami agamo mengulik dasun. Asah dimbau tak berbunyi narunciang jo nanyorawi. Itulah pantang cilakonyo nak jadi pengulu pucuk bulek pimpinan de orang banyak. Jauh kan banatu nak kanduang. Upe sarapah nang ketubuh doso lah nyatu nang kadape ayah tak dilarang tentang itu. Insya Allah, ambo pakaikan ya. Oh nak kanduang imbauan ayah agak parape melah duduk nak nyatu uji kato-kato. Pada jangko takaran umum ukuran pasanan diaso sawajah tentang pengulu pemangku adat di negari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang. Aduh sabaleh bilangannya. Apa nang sabaleh itu ya? Coba simak. Yang pertama Islam. Yang kedua mesti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Kampe balik berakal. Yang kelima sehat laya batin. Keenam urang dan arif berbudi alih. Ketujuh, peduli jua anak kemanaka. Salapan, loyal kepada adat. Kesembilan, menaruh jiwa pemimpin. Yang kesepuluh, adil secara jujur. Dan yang kesebalik, ringan mulut lama berundiang. Tolong ayah jalekan. Satantang Islam agamonyo itulah sarai pokok pangka. Salua agama Islam tak tutui jadi pengulu haram hukumnya jadi datuk sarek 10 tak balaku. Ba ada ba itu? Sabab itu kata ayah. Nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnya. Nyatulah hadis do Quran. Adat besani syarak. Syarak besani kitabullah. Kok jaleh hinyo orang kafir ataupun murtad balik gadang. Gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahakan kan jadi nenek mama baban pengulu kedipikua. Menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang. Babasuh jajak di pusako talantiang di rumah gadang konon memakai nemu suku. Baik itu bunyi undangnya dalian nindak ragulai pasang sudah pakula mati. Itu nan pertama. Nan kedua ya? Dan kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-laki nyatu pemimpin bebatih pada perempuan. Arijalu qawwamuna 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Dan ketiga, babanda tajunan lainnya. Jaleh pusako pawarisan nyatu basasuk bajarani basuo pandam pekuburan. Bukan inggok, bukan mencakam, bukan pulau orang melakuk talukih di dalam ranji. Sudah tuh. Dan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran numua orang terbilang anak-anak di luar sarai itu namanya. Biadai koto piliang dek karan dia tumbuh di matu warihnya langsung dari mama. Buliah lagala dilewatkan walau datuaknya pajakete. Namun memaci tampu andiko talimpah bakih nampatu sampai menantinya kadang. Dan kelima, sehat laya sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan sakit nan tidak kunjung cegak. Salah bau kurang anggota cacat fisik bakih orang di luar bilangan adat.
Atau gilo dalang jo pasir, didik jo pikun tak menyambung, kan dua sabalah tali gitarnya tu beluak kurang panuah, indak baruang bake masuk, laki lah palang pasa adat, pangkek pengulu barangan. Oh, bah itu. Elo anak jadi pemimpin, pandai menyusun jomaato, alu ajo patu isarato mungkin di zamanan nai jantan lenggo, alu ajo patu isarato mungkin di zamanan nai jantan lenggo. Satio la suang na ba ayam gadang, tiyo munggu ba